Үтүө күн буоллун. Европалар антах харалла ыппыт 210 миллиард евро харчыбытын үйэ саас тухары хам хатаатылар. Сыл аайы уһаталлар этэ, ону ити Венгрия эҥин курдук эрэттэр утараннар ол харчыны били хаҥаттаан хатаабат буолуохпут диэннэр ыксаатылар быһыылаах. Аны Трамп ити харчыга дураһыйарын туһунан бу эйэ былааныгар этии киллэрэн турар. Ол иһин европеецтар эрдэ ыһылла ити куотуннулар. Аны ити харчыны туһананнар өссө да икки сыл курдук ити Украинаны өйүөхпүт диэннэр, киирсиигэ өйүөхпүт диэннэр куттууллар. Эрдийбит Зеленскэй ити эйэ былаанын утаран куйбараҥнаабыта ыраатта. Трамп этэринэн дьоно барыта ылыммыттара ырааппыт үһү. Зеленскэй буоллаҕына биир уоһунан ээх диир, иккис уоһунан аккаастыы сылдьар. Европалары кытта кытаанах төлөпүөнүн кэпсэтии кэнниттэн бу Трамп киһигитин киһиги боппуруоһун быһаарыҥ, сөбүлэһиннэриҥ диэн ыккайбыта иһиллэр. Ааспыкка этээппитим курдук күрүм боппуруос сир-уот, Донбасстан чугуйуу улахан кыайтарыыга тэҥнээх буоларын өйдөөннөр Европалар уонна Зеленскэй былааны бээрэн тустарыгар уларыта сатыы сылдьаллар. Украинскай зеркало недели диэн бу издание Трамп саҥа былаанын туһунан суруйбут. Кэлин Финляндия президенэ Ступ эппитин ыллаххына чахчы быһыылаах, эйэ былаана үс чаастан турар эбит. Бастакыта ити ылыныллыахтаах хүрбэ пууннаах былаан, иккис өттө бу Украинаны куттала суох оҥоруу, үһүс Украина чөлүгэр туһарыгар ханнык ханнык харчыны били харалла сытар харчыбытын ылаллар дуу, инвестиция буолар дуу буолуохтаах. Европалар хаҥа былааннарыгар былдьаһыктаах Донбасс сиригэр демилитаризованнай нейтральнай зона баар буолуохтаах диэбиттэр. Ол аата Украина армията тахсан да бардаҕына Россия онно сэриитин киллэриэ суохтаах. Украиналар өрө бараннар өссө көҥүл экономическай зона эҥин диэн этии киллэрбиттэрэ иһиллэр. Запорожскай атомнай станцияны буоллаҕына, Хураҕа американецтар халайыахтаахтар үһү, уотун сороҕун Украинаҕа, сороҕун Россияҕа тэҥнэн биэриэхтээхтэр эбит. Украинаны НАТО-ҕа ылбат туһунан Россия уонна Америка туспа сөбүлэҥ түһэрсиэхтэрин сөп. Бу соторутааҕыта иллэрээ күн Зеленскэй НАТО-ҕа киирбэппит буолуон сөп эҥин диэн этии эттэ. Ол эрэн, биллэн турар, Америка манна НАТО-ҕа баар бэһис ыстатыйа курдук мэктиэ гарантия биэриэхтээх диэн айахтатта. Трамп арҕааҥҥы Ороһооспоҕо диэри, ол аата ахсынньы 25 күнүгэр диэри былааны ылыннараары ыксыыр. Онтон Украина былааҥҥа саҥаттан саҥа этиилэри киллэрэн иһэр. Европалар уонна Зеленскэй ити кыттыһаннар Берлиҥҥэ бэҕэһээ көрсүһүү буолбут. Ол кэнниттэн Трамп тэҥсигэ Уиткап этэринэн ити син бэрт кэпсэтии тахсыбыт диир. Биһиги ити демилитаризованнай зонаҕа Сөбүлэһэрбит туһуоҕа дуу диэн боппуруоска президент көмөлөһөөччүтэ Ушаков Корейскай сценарий туһунан кэпсэтии барбатаҕа диэн итек эттэ. Зеленскэйдээх ээхтэрин эппиттэрин да иннинэ саамай сүрүнэ биһиги сөбүлэһиэхпитин наада. Оччоҕо баҕар уот тохтуурун диэки хайдах эрэ халаллыахпыт дуу диэн эрэ санаа кыыма баар. Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри.